şakanın hiç sırası değil. Lütfen açar mısın kapıyı? Bir şey oldu Arda ya. Banyoda kapı kilitli. Lütfen gelin bir bakalım. Arda! Arda ne oldu sana? Arda kendine gel. Arda! Abi öyle anlayamazsın. Kalbini dinle. Nefes alıyor mu? Arda! Arda! Şş, Arda! Oğlum ses ver, iyi misin? Arda! Ben Cenk'in torununuz olduğunu bilseydim hayatta kalkışmazdım böyle bir oyunu. İşin artık daha zor olacak. Haklısın. Bu rastlantı beni de şaşırttı. Yüzümdeki hayal kırıklığı gitmiyor gözümün önünden. Belli ki uzun süreli iyi bir arkadaşlığınız vardı. Biz aslında yeni tanıştık ama Cenk hep benim yanımda oldu. Mert'i ararken hep yanımda oldu. Çok temiz bir kalbi var. Yanılmamışsın. Onun kalbinde kötülük yoktur. Hep kendiyle savaşıp durur. Yüreğindeki fırtına bir türlü dinmiyor işte. Haklısınız. İçine kapandı, her şeyini içinde yaşıyor. Küçücük bir huzuru bile kendine çok görüyor değil mi? Yeni değil bizim didişmelerimiz. Kendini bulsun diye çok çabaladım. Defalarca elimi uzattım. Olmadı. Peki nasıl olacak Feride Hanım? Yani ben nasıl baş edeceğim bu olacaklarla? Açıkçası ben bu oyunu sürdürebileceğimi düşünmüyorum. Hemen vazgeçme kızım. Cenk'in öfkesine şahit oldun. Böyle bir sarsıntıya ihtiyacı vardı. Annesiyle kardeşinin nasıl bir gaflet içinde olduğunu da gördün. Gördüm ama haklılar. Yabancı bir kızı eve getirdiniz. Manevi kızım dediniz. Üstüne bir de bütün mirasımı bu kıza bırakıyorum dediniz. Sakin karşılamalarını beklemezdik zaten biz. Bugüne kadar hiçbiri elini taşın altına koymadı. Ekmek nasıl kazanılır bir haberler. Hazıra konmak kolay. Dünyayı kendi etrafında dönüyor sanıyorlar. Bugün varım, yarın yokum. Hayatla mücadele etmeyi öğrenmelerini istiyorum. Göçüp gittiğim zaman ayakta koca bir çınar gibi dimdik kalsınlar istiyorum. Yoksa en ufak bir rüzgarda savrulurlar. Konaktaki herkes büyük bir fırtınayı bekler gibi adeta. İşte benim de bütün çırpınışlarım, telaşım bu ya. Yanımda ol. Güçlü ol. Vazgeçme. Bu oyundan kimseye bahsetmemelisin. Cenk özellikle. Asla gerçeği öğrenmemeli. Cenk çekip gitti. Nasıl olacak peki? Merak etme. Sakinleşecek. Orada şapkasını önüne alıp düşünecek. Orada hayatla mücadele etmeyi öğrenecek. Sonra da pişman olup hatasını anlayıp dönecek. Peki biz nasıl devam edeceğiz bu oyuna? Bu duyguya katlanamıyorum. Sevmeye de katlanamıyorum mesela. Sevilmeye, bağlanmaya, ait olmaya. Bunlar olmayınca hayat bence daha basit ve yaşanılır bir yer. Bence sen kaybetmekten korkuyorsun. Benim korktuğum tek bir şey var. O da boşa zaman kaybetmek. Yavaş, yavaş. Ben arıyorum hemen 112. Tamam, sen hemen ara. Arkadaşımla görüşmeye geldim, o da bu haldeydi dersin. Hadi bize eyvallah. Tamam be, yürü git hadi. Alo. Arkadaşım çok kötü durumda.
olacak. Sakin olun. Siz sakin olun. İyi olacak. Allah'ım deli olacağım. Şu yaşadıklarımıza bak. Yani dayanamıyorum ben artık. Dayanamıyorum artık. Serap Hanım kendinize bu kadar yüklenmeyin. Sakin olun. Merak etmeyin düzelecek. Böyle gitmez. Elim kolum bağlandı iyice. Tutmuş saçma sapan birini getirmiş, mirasım onun diyor. Yok normal değil kadın, değil. Evet Feride Hanım'ın bu sıralar ne yapacağını kestirmek biraz zor. Cenk'le arasını düzeltecek zannederken şu düştüğümüz hale bakın. Yok Azmi Bey yok. Hep beraber yanıldık işte. Ama kabahat bende. Torunla kıyamaz, ne yapar, ne eder göndermez diye düşündüm hep. Bugün bizi bir araya toplayınca ümitlenmiştim. Ben artık çekiliyorum, her şeyi Cenk'e bırakıyorum der diye düşünmüştüm. Ama o ne yaptı? Tuttu getirdi kızın birini, her şeyini ona bıraktı. Şuna bak ya. Oturmuş o şeytanla muhabbet ediyorlar baş başa. Kız da ne arsız, ne yüzsüz, ne utanmazmış ya. Kovdum gitmiyor. Ya niye utansın? Mirasa konacak, niye utansın ki? O kadar kolay değil. Bütün hukuki inceleme ve araştırmanın başında bizzat olacağım. Merak etmeyin sizin yanınızdayım. Azmi Bey, lütfen ne olur bir şeyler yapın. Yani ben bütün hayatımı bu servet avcısı kızın ellerine teslim edemem. En başta buna ben izin vermem Serap Hanım. Sadece sizin için değil. Çelen çatısı altında verdiğim tüm emekler için ve vefa için. Ailesi. Annesi. Annesi. Ne diyeceğim? Ne diyeceğim ben? Ne diyeceğim? Ne diyeceğim? Arda neredesin sen? Kıyamet kopuyor evde. Alo. Ben Ceyda Arda'nın arkadaşı. Biz ambulanstayız. Hastaneye gidiyoruz şu anda. Ne? Ne oldu? Arda! Şimdi doğru eve git. Hiçbir şey düşünme. Her şey çok iyi olacak. Sabredeceğiz. Yarın da işe başlarsın. Teşekkür ederim. Oğlum Arda! Ya. Serap! Çocuğum hastanelik olmuş. Mahvolduk sayende hepimiz. Azmi ne hastanesi? Ne oluyor? Bilmiyorum, komadaymış. Hasan! Belkıs! Hanımım. Şeker teyze. Şeker teyze. Şeker teyze iyi değilsin sen. İyiyim, gayet iyiyim. İyiyim. Hasan, arabayı hazırla. Beni Arda'ma götür. Tamam, tamam hanımlar. Belki sen de ayakkabımı, çantamı getir. Can vazgeçer mi can? Kolaydır dile, söylesen bile. Kendimden vazgeçtiğim yok, dinlemez ki kalp. Kolaysa sökat, işler derine. Zor bir kafesteki kuş misali, gökyüzü görmez. Maviye hasretken aşk gözyaşı döker. Kurulmamış sözler yerine. Sen yalnızlığına, suskunluğuna, tutsaklığına isyan etmeden gel. Belki yeniden doğar geceden güneş bu defa. Sanma ki yaralı kanar bu kalp her temde böyle.
Abimi ara çabuk. Haber vermemiz lazım. Doğru söylüyorsun. Kafam kaldı bende. Bir savaştan çıkmışsın sağ salim. Kor gibi ateşe dönsen de vazgeç. Cenk hadi aç oğlum şu telefonunu ya. Yok açmıyor. Ya duymamıştır. Bir daha ara. Bir daha ara. Yok duymuyor. Şimdi uçağa binecek hepten kapatacak telefonunu. Mesaj at. Mesaj at. Daha uçağın kalkmasına var, mutlaka görür. Kahven soğudu vallahi ha. Cenk gidiyor bugün. Engel olamadım. Pasaportunu almaya kalkmam da çocukçaydı zaten. Sana bir şey diyeyim mi? Boşuna üzülüyorsun. Babaannesi para falan yollamayacak ona. O da tıpış tıpış buraya geri dönecek. Çalışacağım dedi. Tabii. Çalışır. Burada kurulu düzen var, iş var. Burada çalışmayan adam gidecek orada 3-5 kuruş el alemin altında çalışacak. Aman bırak Allah aşkına. Gelir o. Bilmiyorum. Belki de ayakta kalmayı başarır. Zaten bu aralar ortada olmadığı iyi oldu. Neden? Sen bu Azra ile Cenk'in tanışmadığına emin misin? Yo, yani eminim. Niye sordun ki? Ne bileyim. Azra Feride Hanım'ın yanında böyle büyük torpille işe girmiş. Aa! Evet. Azra. Ha? Şaşırdım şimdi. Kimmiş torpili peki? Ne bileyim. Senin bu kadar zamanda başaramadığın şeyi 2 günde başardı kız. Yok yani öyle olsa benim haberim olurdu. Allah Allah. Belki yeni gelişmedir, o yüzden söylememiştir işte. Arayayım ben Nazlı. Arama, arama. Görüşüyorsunuz nasılsa. Bekle bakayım anlatacak mı? Git Cenk. Git, arkana bile bakma. Ama şunu da unutma. Belki bir gün diye feda ettiklerin geri döndüğünde burada olmayabilirler. Kardeşin ölüyor Cenk. Arda komada. Anne ne oldu Arda'ya? Ya solunum yetmezliği dediler. Nefes alamıyormuş yavrum. Şimdi geldik hastaneye.
Maşallah turp gibisin. Kendime iyi bakıyorum kızım. Her gün sporumu yapıyorum. Gözlerimi açıp kapıyorum. Ha, bir de çenem var. Hiç durmuyor. Bu sene yaşarım. Ölmem herhalde. Öyle deme, Allah gecinden versin. Ali'nin düğününde gerdan kırıp oynayacağım. Ha, dur hele. Saatin pilini çıkartırdım. Onun için zaman durdu kafamda. Ha, kimseye bir şey deme. Demem. İlahi Hüsniye teyze. Ben şimdi bu senin biten ilaçlarını bizim aile hekimine yazdıracağım. Ama iğne istemem artık. Eleğe döndüm. Su içemiyorum gönüllü ağzıyla. Bitti zaten iğnelerin, merak etme sen. Aha geldi damat Ferit. Ali'cim, bak ben sana ne diyeceğim. Benim bir tane yakın bir arkadaşımın senden biraz büyük bir oğlu var. O bana geldi de bir gün seni bize götüreyim mi? Birlikte oynarsınız. Niye ağzını büzüyorsun öyle Aylat? Gider oynarsın işte. Neyse, bana müsaade artık. Müsaade senin kızım. Sağ olasın. Hadi. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Alo Fatma. Geliyorum, ben bir şey lazım mı? İyi tamam, bir markete uğrar gelirim o zaman. Hadi görüşürüz. Güzel oğlum. Sen acıktın mı? Yemek yapayım mı sana? Börek. Börek. Yapayım annem. Neli istersin? Kıymalı, patatesli, peynirli. Gönül böreği. Gönül mü? Zeytin. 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 Zeytinli mi yapayım? Tamam, zeytinli. Meryem iyi kızdır. Sağlık ocağı hemşiresi. Her hafta gelir, ilacımı verir, tansiyonumu ölçüp biçip gider. Sağ olsun. Ayşe abla geldi değil mi? Yedirdi yemeğini. Bak açsan hazırlayayım bir şeyler hemen. Geldi, yedirdi gitti. Evde karnıyarık yapmış, hiç beğenmedim. Hiç güzel olmamış. Sen şimdi Fatma'ya onu bunu bırak da ne oldu anlat bakayım, kıyamet koptu mu? Koptu. Hem de ne kıyamet koptu. Sarsıldı herkes. Miras gibi sandılar. Göbek atacak halleri yoktu ya. Yoktu tabii, yoktu da. Asıl daha kötüsü. Şeker teyzenin torunu Cenk. O benim arkadaşım. Tanıyorum. Deme kız. Ah işte bak bu hiç iyi olmamış. Hayta Cenk. Seni de buldu demek ki. Çok kızdı bana Hüsniye teyze. Yüzündeki hayal kırıklığını görmen lazımdı. Belki ben hiç kalkışmamalıydım böyle bir oyuna. Nereden bilecektim be kızım? Üzülme. İleride senin ona iyilik yaptığını anlayacak nasılsa. Ama Feriden biraz rahatlamıştır. Ah kahrının kederini içine akıtmaktan mahvoldu kadın. Onları iyice korkutunca sevinmiştir. Sevindi sevinmesine ama sevinci kursağında kaldı. Neden?
Azmi Bey neyi bekliyoruz Allah aşkına? Niye kimse bir şey söylemiyor? Doktor geleceğim dedi. Birazdan gelip bilgi verir. Hanımım, tansiyonunuza bir baktırsaydık. Gerek yok. Anne. Cenk. Nasıl vardı? Cenk. Nasıl? İyi ki geldin Cenk. Arda nasıl? Solunum zorluğu çekiyormuş Arda. Ben uzaktan gördüm. Yatıyordu öyle, nefes alamıyordu. Öyle gibi yatıyordu. Müdahale ediyorlar. Sakin olalım. Doktor gelip bilgi verecek. Cenk uyuşturucudan şüpheleniyorlarmış. Ne diyorsun anne sen? Arda yapmaz öyle bir şey. Getiren kız arkadaşı öyle bir şeyler anlatmış doktora. Arda ne yaptın sen abicim? Ne yaptın ya? Ben de inanamadım ya. Geçmiş olsun. Baba. Kardeşim çok geçmiş olsun. Sağ ol. Nedir durumu, ne diyor doktor? Ya doktorların söylediğine bakılırsa. Uyuşturucu. Şaka yapıyorsun. Ah Arda. Ya benim kardeşim nasıl böyle bir tuzağa düşer? Ben nasıl fark etmem anlamıyorum ya. İlk müdahaleyi yaptık. Hastamız müşahede altında. Doktor bey ben kardeşimi görmek istiyorum. Müşahedeye hasta yakını almıyoruz. Doktor bey ben kardeşimi şimdi görmek istiyorum. Lütfen bak rica ediyorum. Peki ama çok kısa lütfen. Tamam. Gelin benimle. Şşş, tamam Melis. Arda çok güçlü biliyorsun, kendini toparlayacak, tamam? Hadi gel otur. Ne yaptın sen aptal herif? Yakıştı mı bu sana hiç? Hadi kalk. Kalk tekrar kafa tut abi. Sen ne biçim abisin de. Sen ne biçim kardeşsin de. Korktun de, kaçtın de. Ben bir şeyden korkmam oğlum. Kaçmam da. Ben sadece sizi daha fazla hayal kırıklığına uğratmak istemedim. Hepsi bu. Ama senin bu yaptığın hiç yakışmadı Arda. Hiç yakışmadı. Bu sen değilsin. İçine düştüğün o pislik seni yer bitirir. Ben de hatalar yapıyorum. Kendimi affedemediğim o kadar çok şey var ki. Babam nasıl öldü biliyor musun Arda? Benim yüzümden.
Sen daha yeni doğmuştun. Annemle hastanedeydin. Ben de oyuncak diye tutturdum, artık seni mi kıskandım nedir bilmiyorum. Sonra babam aldı beni. Oyuncak almaya gittik. Sonra hastaneye geri dönüyorduk. Melis de sen de benim yüzümden babasız kaldınız. Ben hayatımın en büyük korkusunu o gün yaşadım işte. O günden sonra korku benim semtime bile uğramadı. Şimdiki bu suçluluk duygusuyla yaşayıp duruyorum işte. Sen o gün bana kızmakta o kadar haklıydın ki abicim. Ben senin için hiç güçlü bir abi olamadım. Tam bir hayal kırıklığı oldum. Abi. Arda. Babalar da hata yapar. Sen sadece çocuk olmuşsun. Ama artık çocuk olan benim. Seni de babam yerine koydu. Ben de ne yapacağımı bilemedim. Zırlama artık be kızım. Herkes seni düşman bellemişken hastaneye koşacak halin yoktu ya. Ama Şeker teyzemin bana çok ihtiyacı vardı. O anda biliyorum. Gitmen doğru olmazdı. Büsbütün üstüne gelirlerdi. Ha bak, Feride'nin cadı bir torunu var ki Melis. Senin orada saçını başını yolardı vallahi hemen. Cenk de tam gidecek zamanı buldu. Kardeşin ona en çok ihtiyacı olduğu zaman da gitti. Gene de Feride'yi istiyorsan, için rahat edecekse ara. Öyle mi dersin? Durduğun hata. Doğru söylüyorsun. Arda kendine geldi. Gayet iyi. Azra, kızım. Arda'm kendine geldi çok şükür. Yok, merak etme. Ben iyiyim kızım. Çok şükür. Çok geçmiş olsun hepinize. Benim için de geçmiş olsun de. Bak Hüsniye teyze de çok geçmiş olsun diyor. Şeker teyze, Cenk'in Arda'nın durumundan haberi oldu mu? Cenk geri döndü Azra. Annesi son anda haber vermiş. Oh, çok sevindim. Yani sizin adınıza çok sevindim. Tamam görüşürüz. Herkes çok iyiymiş. Cenk'in de haberi olmuş son anda. Annesi aramış gelmiş. İyi bari. Sen nereye? Ben mi? Yok kendimi daha iyi hissediyorum doktor bey. Tamam, salı günü görüşme benim için de uygun. Gelirim, görüşürüz. Tamam, kendime iyi bakarım. Hoşça kalın.
Kahven hayatım. Teşekkür ederim. Nedir bu böyle saatlerdir içinden çıkamadığın hesap? Yeni inşaatın giderleri. Masraflar. Bu defa ipin ucu biraz kaçmış galiba. Normal tabii. 3 günde tanıdığın adama kasa emanet edersen böyle olur. Bu konuda seni uyarmıştım, hatırlatırım. Ya Hülya, adamı tanıyorum. Para götürecek biri değil. İşçilik masrafları biraz fazlalaşmış. Sıkıntı oradan. Mesutcuğum, bak ikinci bir batağı kaldıramayız. Hem bu sefer annemler kuruş bile vermez. Biliyorsun. Biliyorum Hülya'cığım. Biliyorum. İyi. Anne. Canım. Melis'le konuştum ben şimdi. Arda iyiymiş gayet. İyi bari, sevindim. O zaman ben yarın Serap'a bir geçmiş olsuna gideyim. Ha git hayatım. Ayıp olmasın. Ben de mi gelsem anne? Yok. Ben önden gideyim, hem Serap'la konuşacaklarım var. Sen sonra gidersin, tamam? Tamam. Bunu saymam ama artık. Kendi odama da beklerim oturmaya. Ya bak ya, herkesi korkuttum demiyor da dalga geçiyor bizle bak. Her akşam odana oturmaya geleceğim, bana böyle tepsiyle çaylar getireceksin. Bu sözünü unutursan var ya, eskisi gibi beni kovarsan fena bozuşuruz. Ya aşk olsun abla. Ben seni ne zaman kovdum ki? Tamam öyle birkaç kere geldiğinde kafana terlik, yastık, kitap falan atmış olabilirim ama onlar da sayılır yani. Şişt, abi, senin uçak kaçtı. Onu ne yapacağız? Ben çoğu uçak kaçırdım be oğlum. Bir tane de senin için gitsin, ne yapalım? Keşke babaannemi de çağırsaydık ya, o da gelseydi. Babaannem ne öyle uzakta oturmuşsun? Hani son beşiktim ben, hani kıymetlendim? Sen hep öylesin. Nazar boncuğumsun benim. Kuzum benim. Ay. Allah korusun seni. Hepinizi. Pardon, bir bakar mısınız? Ben Arda'nın arkadaşı Ceyda. Onu hastaneye ben getirdim. Annemi arayan sendin galiba. Çok üzgünüm ben. Ona bir şey olacak diye çok korktum. Doktora bir şeyler söylemişsin. Doğru mu? Ben kendimi affedemiyorum. Ona engel olmalıydım. Bir şey yapmalıydım. Ondan başka kimsem yok benim. Arda iyi olacak. Merak etme, tamam? Benim suçum. Benim suçum, çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Ben ne yapacağımı bilmiyorum. O benim tek arkadaşım, tek yakınım. Ondan başka kimsem yok ki benim. Tamam. Gel bakalım. Ya da otur şöyle. Arda'nın halini görüyorsun. Nasıl ölümcül bir tuzağın içinde olduğumuzu görüyorsundur herhalde. Bu illetin sonu yok ya. Ne zamandır kullanıyorsunuz? Yeni daha. Yazık değil mi peki size? Bak Arda'nın yerinde sen de olabilirdin şu an. Ya da ne bileyim ikiniz için daha kötü şeyler de olabilirdi. Peki bundan sonra ne olacak? Okulunuz öğrenecek bunu. Öğretmenleriniz ailenizi arayacak. Ne diyeceksin onlara? Babam ben daha çocukken annemden ayrılmış. Hiç aramadı beni ondan sonra. Annem de yurt dışında. Arada gelip gidiyor. Umurumda olmaz ki. Hep yalnızdım ben, biliyor musun? Tek Arda işte. Onun kocaman bir ailesi var. Ablası, senin gibi bir abisi. Neden mutsuz anlayamıyorum. Belki de daha çok destek olmalısın sana. Arda çok iyi bir çocuk. Gerçekten. Onu görebilir miyim?
Hayır Ceyda. Onu bu çevreden uzak tutmazsam yine deneyecek. Buna izin veremem. Bence sen de profesyonel yardım almalısın Ceyda. Annene söyleyebilirsin bunu. Ya da ne bileyim, öğretmenine söyleyebilirsin. Onlar bu konuda yardım edecektir sana. Hiç mi göremeyeceğim Arda'yı? Eğer ben buna izin verirsem Arda yeniden deneyecektir. Ve ben buna bir abi olarak izin veremem. Anlıyorsun değil mi? Eğer sen gerçekten o çevreden kurtulursan, o illetten kurtulursan ve ben buna inanırsam arkadaşını kaybetmezsin Ceyda. Ama bunun için zamana ihtiyacım var. Hem Arda için hem kendin için bunu yapacaksın. İnanıyorum ben sana. Gözümün nurlarısınız bir. Sağ ol. Cenk, Sen ne arıyorsun burada? kardeşin için. Kardeş acısını iyi bilirim ben. Cenk bak. Ben kardeşimi ararken sen hep benim yanımda oldun. İzin ver de ben de şimdi senin yanında olayım. Durumu daha iyiymiş sanırım. İnşallah en yakın zamanda ayağa kalkar. Azmi Bey, şu doktor konusunu ihmal etmeyin lütfen. Çünkü psikolojik destek önemli dediler. Merak etmeyin. İyi bir doktor bulacağım ben. Bir de şu Azra denen kızı. Aklımda. Bu arada herhangi bir sıkıntınız olursa ya da ihtiyacınız olursa lütfen beni arayın. Çok sağ olun. Tekrar geçmiş olsun. Sağ olun. İyi geceler. Anne, hadi beklemeyin, siz eve geçin. Yok oğlum, zaten bir gece kalırım ben. Anne, şu haline bak, ağlamaktan ne hale geldin ya. Bak Melis de yorgun zaten. Hadi siz gidin, hadi Melis. Eve geçin siz. Canım oğlum benim. İyi ki yanımızdasın sen. Ne yüzle geldin sen? Hiç utanman yok mu senin? Melis. Tamam. Lütfen çıkıp gider misin buradan? Bak çocuğumun hiçbir şeyden haberi yok. Onun huzurunu kaçırma boşuna. Feride Hanım'ı görmeden hiçbir yere gitmem ben. Yemek yaptırsaydım sana. Bütün gün hiçbir şey yemedin yavrum. Yok babaannem ya. Zaten midem de bulanıyor. Teşekkür ederim, sağ ol. Hala duruyor ya. Defolup gitsene şuradan. Ne oluyor dışarıda? Bilmem, bak istersen bir babaanne. Bu kadar hakarete nasıl kalıyorsun hala burada? Abi sen de bir şey söylesene gitsin ya. Gözüm görmek istemiyor bunu. Şu anda ulaşılamıyor. Şşş! Susun. Yeter. Hastane burası. Ayrıca şu konu kapansın artık. Melis, saygısızlığın lüzumu yok. Devam ettirme bu tavrını. Çok geçmiş olsun. Ben evde duramadım. Seni görmeye geldim. Ama keşke gelmeseymişim. Olsun. İyi ettin. Alışacaklar sana.